Era dau sikovi. Bulukau, na bulumakau ni Yaqara. Ia. Ko e bese tu na varaile. Dou bula, dou bula. Na cava dou varaile kina na bulumakau? E dou varaile na bulumakau, sa? Io. Oi, vei keimami, vei au qo na yaca vei keimami na vakanati. Io, varaile. Varaile. Io. Baleta so na bulumakau ratou qai valialia. Ratou basu mai. Io, ko ra, ko ra dua tani. Io. Io. So dou liu tu i domodra na e. Io, qori. E? Baleta ni ratou basu mai. Male me curu vaqo tao. Tao. Tao na e. Io. Dua na yaca ni bulumakau, a sa dua na wekada ya vakabani bulumakau. Io. Qai tasere na nona bulumakau, sa tasere tu loma ni veikau, e? Io. Qai vaka me ra sa vakarerevaki, ra dau cemuri na tamata. Sa qai dau vakayacani tu vei lulu. Oi. Ena yaloka ni matana, io, vata na kena roka. E vaka tu na roka ni lulu. Sa dina. Vaka me kala blue tu. Ni o qai lako ni vaqo, o qai raica na babale, io, raica na mawena. Io. Sa kila, io, koya qo sa tu voleka, vaqara vunikau. Io. Kaba. Kaba. Koya qo ni sa basuka ni qori dua na veivauvau. Right. Io. O iko vaqara bula ga i wai. Io. Io. E, vata sa tu mai loma ni veikau. Io. Okay. Qara lelevu, io, dua na siga, dua noqu momo. Right. Turaga loaloa vucivuci, e? Io. Dau vakasasa. E na vugo, io, tukuna tu vaqori ni vucivuci, a? Io. E vucivuci a kece na gauna. A cava qori na maqe? Io. Ravi toka sa rogoca koya na veitalanoa ni sa toso mai qori na bulumakau. Sa veitalanoa mai na bulumakau. Vuni toka. Io. Ko na koya dau vakarerevaki tu qo lulu. Io. Io, ko na mataqali manumanu kece cava ga, e? Io. Tu qo koya e rubilaka dua na kaila, vakidacalataki lulu. Ni o lulu, ni biuta na vanua ya ko koya ni nona lade. Rubilaka e lutu tani wai. Rere, nanuma ga vaqo. Ko na ka ni cava na vakateratera. Sarasara tiko. Veitokoni kina o Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, KBSP, unsecured personal loan. E vinaka ni yadra vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Noda ko nodra iveidradravi ga ena vuku ni Ouch Palagi Show ena mataka nikua. Right. Vasu ni Bega yadra vinaka, Laps Tito ga yadra vinaka. Vata kei na tavo levu drau, Mops, o Mos Diani. Mos Diani. Io. Qo mai, ratou sema sara tiko mai qo mai Waibau. Waibau. Ena tukuna ko dua na cukicuki levu cakava tiko qo naita. Ena vakabula tiko yani vei turaga Knight ena mataka vinaka nikua. Io. Vata kina o Meli na yaca levu. Yadra vinaka turaga Knight. Blessed Monday. Vata kina vei ratou kece sara mai, bula vinaka. O Vuniani ga qo, na Katabula, ena koronivuli mai Nadave, Io. CATTD. Io. Students, dua ga na sere me ratou na qai votai kina na ilala qo. O ratou na gang ni kau ivakasigalevu mai Ba, au vakabauta ni ratou vakarorogo tiko mai mataka nikua. O, Tina Yapi, Tina Yapi, mai Natavarau. Io. Na vakabula tu ga vei Yapi, au vakabauta sa lewe vuli na gone qo. Right. Vakanuinui vinaka na itikotiko vakaturaga mai Natavarau, ra veitokani voli mai na mataka nikua. Mavoa na ivakasigalevu. Vakadua, okay, vakadua, vakadua, vakadua. Ni au warai ni kequ na ika. Io. Au sa saga tu ga na tavioka. Tavioka, ya. Ia, tavioka, tavioka, moli. Io. Tavioka, moli. Ya. Rau sa sota tu. Rau coqa tu na tavioka, moli, rokete masima. Ya. Buca buca. Io, na wale ga qo na vuce. Na vuce. Kena ikana masima. Sega, e rua na kana kauta mai. Dua. Dua. O na vuce, kena ikarua. Io. Na ka dau caka vei ira na bulumakau kila ni ra gadrevi me ra manoa. Iko dua na kana nomu manoa. Gunu masima qo. Bula vinaka vei Saula, Nali, Oka, Higawale. Ei, South Camp mai Sinai. Io. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka. Ei, Seva Qereqere Tabua. Keirau qai mai sota na siga. Vakarauwai. Au sa qai mai kere vosoti iko, vosoti au sara. Io. Nomu kacivi au o ratou, gole ni o ratou na dua na veitokoni matimi ni Wainimala. Io. Ratou sa gole mai ke sa kacivi au, oti sa pasi. Right. Io. Au sa lai tu mai na rumu ni media. Io. Au sa qai raica ni tabaka tiko o koya na matimi. Io. Sa qai familiar vei au na mataka vaqo. Io, na turaga qo kacivi au. Io. Isa, ni vosoti au saka Seva Qereqere Tabua. Yadra vinaka. Au vakanuinui vinaka vei kemuni kei na sasaga. Io. Io. Na nomu sa mai tiko vale qo i Suva sa guilecava na, sa vaka me sa dau tara na itovo i Suva. Na guys. Sega ni guys. Io. Sega ni guys. Io, tobo ivukivuki tiko. Sega ni guys. Semi Naqiri, tara na vaya na tiko vei Semi Naqiri. Io, tara na gang mai Matasawa Levu Dreketi mai Macuata. Right. Na wemi tale tu ga kei na timi ni Kurabui. Io. Kei ratou na kena koro vakaturaga. Loma ni taxi, na tiko kece taxi. Io. A voleka sara tiko ga qo e SOLN. Io. Tiko i loma o Gebi. E, Gebi! Yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka. Vakanuinui vinaka na vuli. Vakanuinui lekaleka tale tu ni qaravi tavi na holiday sa rau tu qo e matana. Io. Vakanuinui vinaka. Then when, during the Marist Sevens game, yeah, we just passed now. Yeah. There was a coach from somewhere. Yeah. Right. Coaching there, but the high pressure is coming from his head. Your what? Your dreams. Not dreams. Yeah, yeah, yeah. Then he was continuous. Even though if you are member of a team, you're doing one mistake in the field. Yeah. Right. You make the team lose. Right. Yeah. You'll find your own way. Home. Home. Wow. It's like that, this one. If you do like that to me, then the coach run. No, not that. He got a boomerang. Yeah, yeah, yeah. From there, he continue. Hey, Jao. Lako. Jao, sa vaka na basa e bulumakau. Carry on with the game. Pass this one. If anyone yellow card. Hey, you show red. You show red. Remember the code. Remember, remember, you show red. This fella continues like that. He comes to us game. See. Right. We won two game. Right. We lost two game. Yeah. When we come to the elimination, to the pre-elimination, before we reach the main elimination. This was the dumb one, eh? The dumb one. How come? Then he was talking. Yeah. Another fella was there. Another referee. Yeah. He was talking to, see, the team that already, yeah, the team that already up there, yeah, it's four, the main one. Right. Yeah. We got another four, right, eight, then another plus four from your elimination. Right, right. It will close to 12. Right, right. This one, before he's a rugby player, he knows everything, yeah, about the rugby. Yeah. Yeah. And he get, "Hey, what's wrong with you? Yeah. We need 16 teams. Yeah. Eight for elimination. Right. Yeah. Eight go for, four goes down. Right. Eight up there, right, goes together for main elimination. Main elimination, right, for the quarter. Quarter final, yeah. So that it can be eight. Yeah. Four teams goes to the semi final. Right, right, right. No, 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 no. This one, organizer. The coach. Oh, the organizer. Yeah. Eight teams going up, right, eight teams. Yeah. Four teams from the pre-elimination. Right. Equals to 12. The fella, what's wrong with you? Yeah. You know? They do the mathematics there. They do the mathematics. Yeah. How come you come up with this? Yeah, how come? It's wrong. See, it's wrong. Yeah. When we tell you for school, yeah, you need to finish. Yeah. Yeah. Ni ko sa vuli, mo vakacavara. When you go to school, you finish. If you not finish, you not finish. You end up with 12. 12. 16. We ask again 16. Yeah. You 12. Yeah. 8 plus 12. Yeah. 12. Yeah. 8 plus 12. 12. Yeah. And you standing beside me. Because and two are respond to me. Two was MC Michael Randua. He said to me, because he going everywhere, every seven, right, right, he said, "Tali, yeah, you move away from that fella. Yeah, yeah. That fella when high pressure like this, he gonna jab you from there." I was like this to Tua, Tua. Yeah. Lucky we got the juice here, the water. Yeah, yeah. If something wrong, yeah, you call me. Vinaka vakalevu BSP vata kei Punjas. Right. Proud sponsors of the Plus 12, 12. Io. 8 plus 12. Makoni pressure. Yeah. 8 plus 12. Yeah. 12. On the morning, oh Liliana, Liliana. Io. Ina? Io, e? Io. Oh, okay, sa vayabaki ya. Okay, alright. Tinai Oni, Tinai Oni, vinaka vakalevu sara na veiqaravi, vakanuinui vinaka tu yani, vata kina vei Stakos, High Sniper. Oi. Yadra vinaka, vinaka vakalevu sara. Yawa, yaca vakatobula tiko na mona livaliva. Io. Iko James, vica na yaca mona livaliva? 1, 2, 3, 4, 5. Vitu. Vitu, vitu, vitu. James Kakai, io, AKA. Io. Qai vakaveitalia. Qai vakaveitalia qori na bulumakau ya. Lela Ulumatua Biri. Yadra, yadra. Yadra vinaka, vata kina vei Galili Vukuqaqa. Isa, vinaka vakalevu sara. Yawa. Vinaka vakalevu na sema tu mai. Vakanuinui vinaka vei ira kece sara na gone na nodra vakaitavi ena siga nanoa. Right. Right. Palm Sunday. Vinaka vakalevu vei keda na itubutubu, nodra tokoni tiko, nodra soli tiko na gone, era lai drop taki. Right. Hey! Yeah. We met this one. Which one? In the playground, Maris. Kini T Makola. Kini T Makola. Au sa qai, koya, ko tukuna tiko vei kemudrau. Right. Io. Sa qai kacivi au, sa qai tukuna, oi, ni bula vinaka kemuni. Talofa lava. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka, ni yadra vinaka. Tukuna o koya. Io. O koya sa kacivi Dems tiko yani. Io. Koya na ka ga e cakava tiko o Dems. Rai ga vaqo qai, rai ga vaqo. O koya na kai. Ni sa dau matua na dalo, vaka me sa matua, sa vakavoleka ni matua, sa dau tukuni mai na koro, sa vudamu na dalo. E vudamu sara tu ga o Keniti Makula. E? Oi. Ke sa vudamu o Keniti Makula, ia ko kemudrau. Vuloa. Kena ia Angeli Tuose. Right. Dou yadra. Io. O, dei me sikana baci nika. Ei! Keitou qai sota vata kei na matimi mai na koro. Io. Na matatimi ni Seafloat Bulia. Sa, na raica tiko na interview. Io. Keirau sa qai mai veikilai tu e muri ni keirau veivugoni. Io. Sa dua na ka. E gona na ca ni noda butakoca na yalewa. Sa na noda ca ni sa na qai gona na nona itikotiko. Kana baci na ika, kana baci na ika. Io. Mo sara ga vei au. Io. Siga na dua lagi, mokuti momo, mokuti momo. Mokuti momo me buru. Siga Vakarauwai. Io. A volo ni oti na ka qo. Io. Siga Vakarauwai. Right. Au sa nanuma keitou sa lako, au qai suka ni ke sa bogi. Io. Keitou lai veisiko vei iratou na matimi mai na koro. Right. Matimi ni Seafloat Bulia. Right. Isa. Na Viti FM e kamica ga i Kati. Vinaka vakalevu BSP vata kei Punjas keitou me keitou sa cava. Right. Dua na ka. Ma aka. Moce.